Окумал алаас өрүү буоларыныы сиэдэрэй сибэккинэн, чээл күөҕүнэн сибэнэн бу күҥҥэ ыалдьыттары көрсөр. Маҥаас аҕа ууһуттан төрүттээх Эрэһиэньикэптэр тумус туттар ытык киһилэрин, ийэ олоҥхоһут Көһөҥө Бүөтүр төрөөбүтэ 90 сылын дойдутун дьоно салама ыйаан алгыс ылан көрүстүлэр. Көһөҥө ыллыктара диэн Чөркөөх, Охумал, Чөркөөх диэн маршрутунан ыччаттар, оҕолор буолан кэлэммит манна бу алааска бүгүн сайылыкка тахсыы сиэрин-туомун ыыттыбыт. Бу немецкэй муннуктаах бэрт сэргэх туруктаах балаҕаҥҥа Бүөтүр Дьөгүөрэбис оҕо сааһа ааспыта. Манна уһун унньуктаах кыһыҥҥы киэһэлэргэ улуус бастыҥ олоҥхоһуттара түмсэн ыллаан-туойан ааһаллар үһү. Уус-уран тыла ити Денис Элбирээкэптэн, ити Куохайаантан хаалан хака кутун-сүрүн киниэхэ иҥэрэн, ис-иһиттэн бэйэтэ норуотугар маннык таһааран иһэр. Ол буолар хаамай күүстээх искусство хаамай улахан айдарыы дии саныыбын. Петр Егорович бэрт өр кэмнэргэ Эдьигээн улууһугар учууталынан үлэлээбитэ. Дойду ахтылҕаныгар куустаран буолуо, кыралаан кигинэйэн ыллыы олорор буолар этэ диэн кыыһа кэпсиир. Кини олоҥхотун сэҥээрбиттэриттэн наһаа үөрбүтэ. Аны тыла-өһө барыта хараазы хайа олоҥхолуохтарыттан тыла-өһө барыта чочуллан киирэн барбыта. Хараазы холобур киһи хаһан эрэ умнубутун умнубуккун дьэ өйдүү сатыыр буолан кини оннук гымматах этэ. Өйүгэр баар эбит. От ылла даҕаны сразу эппитинэн, туойбутунан барар уонна элбэх киһи иһиттэҕинэ, чэ биэс да киһи иһиттэҕинэ просто сэҥээрэн олус уларыйан хаалар этэ. Оннук олоҥхолуур этэ. Көһөҥө Бүөтүр улахан дьоҥҥо аналлаах түөртүү-биэстии чаастаах икки олоҥхолоох, маны сэргэ кырачааннарга анаан үс олоҥхону суруйан хаалларбыта. Күн бүгүн кини айымньыларын Көһөҥө ситим бөлөх үс көлүөнэтэ толорор. Күүстээх, уохтаах күн күндүн бухатыр олоҥхоҕо мин Сандаара Куону диэн толордум. Бэс ыйын 14 күнүгэр Ытык Чөркөөххө Петр Решетников сырдык аатыгар олоҥхо ыһыаҕа ыһыллыаҕа. Кини ийэ тылын ыллыкка киллэрэн сааһылаан-наардаан айбыт олоҥхолоро, эппит-туойбут тойуктара бар дьонугар ананыаҕа. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.